No nii, kallid seltsimehed perverdid, kes olete nüüd meiega, siis me jätkame teise osaga ja siis alustamegi kohe happeveega. Happevee on nii kuum teema ja siis mulle tundub ka meie nagu seltsi sees tekitab hästi palju küsimusi, et kas testida või mitte testida. Kui tuleb inimene, ütleb, et ma tahan testida happevee suhtes, toob kaasa ka oma partner, ütleb testige teda, ta on kahtlane, et kas tal on happeveed. Et paneme siis punkti, et mis on sinu ja minu arvamus happeveest. Jaa, et inimese papilloomiviirus siis tõesti on väga-väga levinud, et sina tead, mina tead, neid viirustüvesid on üle 150, 200, me kõik oma elu jooksul puutume ühe või teise selle viiruse tüvega kokku, eks ju. Ja selles suhtes lihtsalt HPV suhtes ennast testida ei tasu, sellepärast, et me oleme alati positiivsed. Just täpselt, aga tõepoolest on siis teada, et on teatud siis kõrges riskigruppi nii-öelda kuuluvad papilloomiviiruse tüved, mis põhjustavad ravimata nii-öelda juhtudel siis emakakaelavähki ja meestel siis just nii-öelda pea- ja kaelapiirkonna vähke nagu rohkem. Ja nende suhtes tuleb ennast testida. Aga mis värg on selle happevaktsiiniga, kirjutab üks inimene, et ühed arstid ütlevad, et ehk ja teised, et liiga hilja, mida te ei arvata, olen 28. Et tõepoolest, et eeldame, et 28-aastane siis naine on sugueluga juba alustanud ja tõenäoliselt on ta mitmete erinevate viirustüvedega seeläbi ka kokku puutunud ja kui me mõtleme nüüd selle vaktsineerimise peale, et siis neid vaktsiine on ka nagu natuke erinevate nende viirustüvede vastu. See, millega me täna Eestis kõige rohkem vaktsineerime, on siis see 9-valentne vaktsiin, mis katab ära siis just need kõige riskantsemad tüved, eks ju, et seetõttu kui sellel naisel ei ole siiamaani olnud enda proovides ühtegi seda kõrge riski HPV tüve, et siis vaktsineerimine annab talle lisakaitse. Jah, küll see ei ole nii tõhus enam, kui sellisel juhul, kui me hakkame nii-öelda enne suguelu algust, eks ju, noori nii-öelda lapsi vaktsineerima, aga tõepoolest igasugune vaktsineerimine tekitab ju antikehad sinu organismi, mis hakkavad siis viirusega kokkupuutes toimetama. Üldse see võib olla õige koht ikkagi uuesti öelda, et vaktsineerimine on nii vajalik, et mina olen vaktsineeritud ennast. Mina olen ka vaktsineeritud. No nii, give me 5. Ja siis kui oli tütre puhul küsimus, et kas vaktsineerida või mitte, ma ütlesin, et siin oligi küsimus, sest me teame, et emakakaelavähist, mis on 95% seotud happeveega. Ja siis kui me alguses rääkisime ainult emakakaelavähist, siis nüüd meie fantastilised ägedas liberaalses maailmas me räägime ka juba suuneelupiirkonna vähist. Ja mul oli üks patsient, kusjuures see on väga huvitav juhtum, ma rääkisin sellest, kui oli Euroopa seksuaalteel levivate haiguste konverents. Ühesõnaga meespatsient tuli ja siis tal oli küünevalli piirkonnas mingid sellised kahtlased lööbeelemendid ja siis ravisime nii ja naa ja mitte midagi ei aidanud, võtsime koeproovi lammerakk. Ja siis ma võtsin veel biopsiat, ma olin lätsa nagu pissari ja siis tuli välja, et see on üks nendest emakakaela või genitaalide vähiga seotud tüübidest just. Ja siis ma hakkasin uurima, et kuidas tal naise läheb ja tuli välja, et ta tegi just konisatsiooni. Ehk siis mehel on sõrmed, naisel on siis emakakael, ehk siis nagu kokkupuutepunkt on olemas. Just. Ja kui me vaatame ka näiteks, kes sellest on nagu rääkinud, palju on see Michael Douglas, kes ütles, et tal oli 4. staadiumi kõrivähk ja siis see oli HPV positiivne ja siis ta mitte süüdistanud, vaid ta heidis ette, et ta on liiga hea partner, et siis ta on liiga palju pakkunud naudingut oma abikaasale ja siis temalt on seda saanud, ehk siis need, kes mõtlevad, et miks ma pean oma poisi vaktsineerima, siis loomulikult sellepärast, et kui ta läheb hästi, siis tal on väga värvikas tore elu ja siis me tahame oma lapsi ikka kaitsta. Ma arvan ka, et üks asi on kindlasti see vaktsineerimine on nii tõhus vähiennetus ja teistpidi sa tead, et
et osad HPV tüved põhjustavad ühte väga-väga koledat haigust, milleks on kondüloomid ja kondüloomide vastu tegelikult ka selles vaktsiinis on ju nii-öelda see kaitse olemas, et need ei ole küll pahaloomulised, aga samamoodi võivad siis tekkida nii naistel kui meestel genitaalidele sellised nagu näsajad moodustised, teinekord neid on väga palju, need võivad elu jooksul suuremaks kasvada, erinevaid probleeme tekitada, et kui sa vähki ei karda, siis kondüloome peaksid ikka kartma. Ja siis ma mõtleme, et kui nad on lapsed, siis tegelikult see on meie ülesanne, eks just otsustada. Just. Ja need, kes ütlevad, ma olen vaktsiini vastane, siis ma mõtlen, et okei, sa oled vaktsiini vastane, aga kui su laps on 40 ja näiteks emakakalavähi puhul, ma arvan, sa oled ka näinud neid juhtumeid, et okei, nad käivad 4 aasta tagant papptesti tegemas, aga mõned vähid on nii agressiivsed, et siis täpselt kuskil keskel see jõuab punkti, kui sulle midagi teha. Ja siis ma mõtlen, kas need vanemad on valmis ka nägema seda või sa arvestama riskiga, et võib-olla lapsel on tõesti vähk ja siis nad teavad 95% tõenäosusega oli ennetatav vaktsiiniga ja siis nemad vanemad otsustasid ikkagi last selle vähi eest mitte kaitsta. Ja, et see on hästi kurb, kui see nii läheb, et kui vanemad tegelikult teevad selle otsuse nagu laste kahjuks. Et mina olen ka väga-väga vaktsineerimise poolt ja seda vaktsiini on palju uuritud ja me ei ole esimene riik, kes selle oma vaktsineerimist. Ma ei tea, 20 aastat vähemalt. Ja mul on siiralt kogu südamest hea meel, et see on meie koolilaste vaktsineerimiskalendris sees ja kuni, tõepoolest kuni 18-aastastel lastel on vaja vanema nõusolekut selleks, aga ma siiralt panen südamele kõigile lapsevanematele, et lubage oma lastel see vaktsiin nagu saada, et tänaseks on see ainult 1 doos, on leitud, et sellest 1 doosist täiesti piisab ja edaspidi tõesti lihtsalt käiagi gümnakoloogilises kontrollis, osaleda sõeluuringutes ja see haigus on nii-öelda ennetatav ja varakult avastatav. Ja kondyloomidest rääkides üks väga kurb lugu, 19-aastane, kellel, kusjuures mulle tundub, et mõnedel lihtsalt ongi kas herpesega või HPV-ga mingi selline väga tihe suhe, et siis lapsepõlves mingi sooletüükad küll sõrmedel, küll seal, küll siin ja siis lõpuks neil on ka kondyloomidega kuidagi nagu selline tihedam läbikäik läbi elu, et kas meie immuunsüsteem kuidagi on teatud, ma ei tea, kas viiruste või bakterite või seene suhtes, ma ei tea, pimedam, et miks see kimbutab nagu läbi terve elu? No tõepoolest, ma arvan, et seal taga võib nagu midagi olla, eks ju, et osad inimesed lihtsalt, me teame, et kui viirus meid nakatab, sama siis selle HP viirusega, et ta ei kao mitte kuskile. Tegelikult ta jääb nagu persisteerima meie organismi ja me ei saa seda kahjuks mitte kunagi välja ravida. Ja seetõttu nende kondyloomidega on ka selline lugu, et me võime näiliselt nad ära ravida, selleks on erinevad meetodid, eks ju, me saame kasutada seda toopilist kreemi, Aldarat, me saame isegi kirurgiliselt või teinekord laseriga eemaldada neid kondüloome, kui nad on väga suured või põhjustavad näiteks probleeme suguelus või ka esteetiliselt lihtsalt nagu väga-väga koledad, eks ju, vaadata. Aga see ei tähenda, et nad mitte kunagi enam tagasi ei tule. Ja kui me mõtleme need kondyloomid, eks siis me näeme sellised pisikesed näsalised punnikesed kuskil häbememokadel, peenisel ja siis meil on suhteliselt peamiselt, me saame jagama 2 raviviisi destruktiivne, ehk siis me nagu füüsiliselt otsime, kus need on ja hakkame need hävitama, kas me külmutame või talle lämmastikuga või kas, ma ei tea, kraabime kuidagi maha mingi, ma ei tea, skalpelliga või siis me paneme mingit podoflotaksiini ehk siis mingid happed või alust, no ühesõnaga me hävitame neid või siis teine on Aldara ja ma pean tunnistama, ma olen Aldara fänn, et Aldara on siis ravim, mis tõstab meie immuunsüsteemi, ehk siis immuunsüsteem või siis selle äratundmise võimed, ehk siis me määrime kõik need kohad, sest mulle tundub väga tihti, aga sellel patsient, kes kirjutas, tal oli külmutatud ja laseriga kõrvetatud ja siis jäi tarmid ja ikkagi tuleb juurde, on just sellepärast, et viirus on nii väike, et ma alati ei näe mikropesad ja kui me paneme Aldarat, paneme natuke laiemalt, siis tegelikult ta ise otsib juba üles, kus on ikkagi see HPV ja kus seda ei ole, et siis me saame korraga, ei ole sellist, et Mick and Jerry't sellist, et üks jookseb teise järgi ja siis kogu aeg on uus kolle. Et Aldaraga et ma tean, et see kreem tõenäoliselt põhjustab alguses sellist nagu ärritustunnet, eks ju, võib ka kipitada, aga tõesti ta nii-öelda on meile
ainus selline kättesaadav väga-väga hea ravimeetod siis nende sümptomite nii-öelda leevendamisel. Et ta ei ole nagu põhjuslik ravim, viirust ei saa sellega tappa, aga ta üldiselt toimib päris hästi. Ja kui või sellest kondyloomidest on kuidagi vähemalt pikemaks eluks või pikemaks perioodiks võimalik saada sellist, no ma ei tea, kas remissiooni või vaba perioodi, siis herpesega inimesed on eriti need, kellel mul jube kahju, et mõned tõsi üksikud on sellised, kellel see jääbki püsima ja kas tuharatel või genitaalidel seljavaluga igasugust prodromaase sümptomitega ikkagi käib regulaarselt mingi 3-4 kuu tagant. Et kusjuures ma isegi lugesin päris tõsiselt, sest ma nii tahan neid aidata, ma saan aru, see ei ole normaalne, aga kuna see viirus ikka jääb püsima meil kuskil seal selles dorsaalganglioni juurest, siis noh, mis me teeme, eks ju, et ma ei tea, või sa oled sellest dieedist ka, arginiin, lüsiin dieedist kuulnud või on see ikkagi selline pigem nagu placebo teema? Ma ei ole kuulnud sellest, et selles suhtes tänases maailmas väga palju räägitakse üldsegi selliste krooniliste haiguste ravist läbi toitumise, elustiili muutuste. Ma arvan, et see kindlasti nagu halba ei saa teha, aga ma olen võib-olla natuke skeptilisem selles osas, et kas me tõesti viiruse aktivatsiooni saame nagu mingi dieediga nagu pärssida. Aga mis valik neil on, et kas nad kogu aeg võtavad selle immuunsupresseeriks Valtrexi mingi väikses doosis? Tegelikult mitte nagu isegi väikses doosis, aga ütleme, seal on, kui on ikkagi sagedased ägenemised, et siis on selline pikem nagu supressioonravi. Ja ikkagi korralikud doosid. Ja pereplaneerimisel ilmselt see on ka nagu väga suur ikkagi murekoht, sest et herpesviirus levib ju sugulisel teel, eks ju, limaskestade naha kaudu ja tegelikult me teame, et herpesviirus levib, nakatab partnerit ka siis, kui me oleme asümptomaatilised, et justkui selle kaitseks ongi siis kondoom, aga pereplaneerimisel see on väga keeruline ja mittevajalik on ju kasutada. Et selles suhtes et kui on partnerid, siis tõenäoliselt on tegelikult mõlemal see viirus olemas. Ma mõtle, kui keeruline see olukord, näiteks mõtle, et sa oled mingi 25, eks ju, ja sul on herpes ja siis sul on uus partner ja siis sa paned fakti ette, et tead, mul on selline herpes ja seda ei saa välja ravida ja siis, kui sa tahad last, siis tegelikult see on väga kahtlane, et kus on nagu see eetiline piir, vaata süüfilisega on lihtne, me ei ela enam ajal, kus keegi käib ja koputab seltsimees, et kas ta oled teavitanud oma partnereid, aga ikkagi kuskil, selle kondyloomidega natuke lihtsam, et sa saad vähemalt visuaalselt kõik korda ajada ja siis ei ole näha mineviku jutt, aga herpesega, kui tegelikult see on seal, on see mees või naine, et mis sa arvad, kuidas nad peavad käituma, et see võib olla rohkem nagu selline psühholoogiline jutt, aga mis on nagu eetiline ja mis on võib-olla arsti vaatenurgast okei käitumine? Mina arvan, et tegelikult inimesed võiksid rääkida teineteisega ja et ei tuleks sellised ebameeldivaid üllatusi ja pärast mingit partneri süüdistamist ja mahajätmist herpese pärast, et aga oled seda näinud ka? Ma ei ole näinud nagu päris mahajätmist, aga kindlasti ma olen näinud neid olukordi, kus tagantjärele on oma partnerit ühes või teises surmatõves nagu süüdistatud, et temalt ma sain selle ja poleks pidanud ja see on natuke nagu selline paratamatus, et kui me oleme seksuaalselt aktiivsed, ei kasuta barjäärimeetodit, et siis need erinevad viirused nagu levivad. Et selles mõttes ma ei arva kindlasti, et see on ebaeetiline, kui ma arvan, et see on ebaeetiline selle naise suhtes, kui ta peab nagu varjama oma seda haigust ja kuidagi vaikselt nikerdama oma seda ravi kuskil vannitoas õhtuti on ju ja varjama, et see ei ole nagu, ma arvan, okei. Et niisugune avatud suhtlemine, ma arvan, partnerite vahel ja kui tulebki viiruse ägenemine, siis tõesti viirus maha suruda, sel perioodil vahekorda vältida. Ja tegelikult, ja kui me räägime üldse nagu rasedusest ja rasedusaegsest herpesest, et siis see on veel palju-palju ohtlikum, et tegelikult
me teame, et läbi platsenta läheb väga palju antikehasid ju lootele, et loode on kaitstud erinevate haigustekitajate eest siis nii-öelda üsasiseselt, aga sellel nii-öelda sünnituse või vaginaalse sünnituse momendil, kui naisel on äge herpese infektsioon, et siis vastsündinut võib ohustada tõsine haigestumine kuni herpese entsefaliidini välja. Et selles suhtes rasedate jälgimine herpese suhtes on palju nagu nii-öelda, kuidas ma ütlen siis, nagu see lävi on palju madalam ja see, kellel on sagedased herpese ägenemised raseduse ajal, et siis vot need rasedad tõesti saavad kuni sünnituseni supressioonravi. Just, et vältida seda tita nakatamist sünnitusel. Võib-olla võtame teemaks vaginoosi, et see on selline suht lõhna järgi äratundav haigus, et ma mäletan, kui ma olen gümnakoloogia praktika tsükli raames, ma tavaliselt juba kuskilt kaugelt tundsin, et see on vaginoos, et see ikkagi selline vastik, väga äratuntav nagu lõhn, mis sellega kaasneb, et ma ei tea, mis bakter seda põhjustab? Mis bakter seda põhjustab, et seda tegelikult põhjustab meie enda tupebakterid sedasama vaginoosi põhjustavad, et vaginoos ei ole haigus, ta ei ole suguhaigus, ta ei ole nakkav, teda ei saa partnerilt, teda ei saa partnerile edasi anda. Ta on siis tõesti, ja siinkohal on oluline roll just sellel pH-l, et kui me teame, et normaalselt tupe pH on ikkagi nagu tugevalt happeline, siis teatud seisundite järel, näiteks kõige tavalisem menstratsioon. Menstratsiooni veri ise kui selline muudab tupe pH palju aluselisemaks ajutiselt ja peale menstratsiooni siis võib see vaginoos ägeneda. Ja sama näiteks on peale suguelu, peale vahekorda, jällegi pH muutub ja need bakterid siis, mis seal tupes nii-öelda siis muidu selles väga happelises keskkonnas elada ei saa, siis nad hakkavad lihtsalt vohama ja oma elutegevuse käigus nad agundavad siis tuppe selliseid epiteelirakke ja vot selle protsessi käigus vabanevad siis sellised ained, millel on selline väga tüüpiline halb lõhn. Ja kusjuures on täpselt see koht, kus naised kipuvad ikkagi, ma vaatasin, et kõige sagedamad vead, mida naised teevad, ja dushing, ehk siis nagu selle dušiga loputamine, et ei loputata. Kusjuures mulle väga meeldib, kui laudel ma vaatasin neile klorheksidiini ja kanoofolit. Ma olen selle totaalne fänn. Give me 5. Mina ka, sest ma üldse ei saa aru, miks meil on nii vähe klorheksidiini. Tegelikult see ongi ainult mingi suuloputusvedelik ja siis loomaarstid... See on hambaarstide pärusmaa minu meelest see klorheksidiin. Miks see klorheksidiin võiks olla igal pool? Tegelikult isegi see atoopilise dermatiidi. Aga klorheksidiin on väga hea antibakteriaalne aine, see on antibiootikum. Sellepärast me saame kasutada nii palju kui vaja. Ja samas ongi nagu seal antibakteriaalne, mitte antibiootikum, saad kasutada palju sa jaksad. Nii et see on siis kumlaudel tähistad CLX, mis ongi klorheksidiin, nii et jätke meelde, kui on mingi mis iganes halb lõhn ja tundub, et jälle läks kuidagi nässu, siis pange selle oovuli ja siis küll see klorheksidiin, tegelikult tal vist on seenevastane väike mõju ka, ta nagu viib plats puhtaks ja siis... Ta tegelikult on tõesti hästi toimiv ja kui jääb väheks, et kui tundub, et see nagu ikkagi pikemaajaliselt püsib see halb lõhn ja see voolus on ka selline nagu rohkem, et siis naistearstidel on veel mõned ravimid arsenalis. Aga võtta ongi tihti see, et just juhtus ja inimene mõtleb, ma tahaks kohe, nii et kohe on täitsa olemas. Ja siis mõlemad, kes mulle kirjutasid, ütlesid, et mulle mehega ikka väga tublid, mis ne kirjutasid, terved, partneriga terved, hügieen osas nõudlikud, hügieen mõlema ülikorralik. Ehk siis inimestel ikkagi tekib see tunne endiselt, see on mingi nakkus, mingi bakter, et kus see tuli. Et nad on süüdi millestki just, nagu. Just, olete puhtad inimesed, ärgi muretsege. Ja, et tegelikult jällegi, et see pesemine, et see ei ole nagu üldse mingi teema, et peske üks kord päevas ennast, aga kui me räägime bakteriaalsest vaginoosist, siis see ei ole intiimhügieeni süü,
vaid see on konkreetselt seotud tuppe mikroflooraga, mis ongi kogu aeg muutuv ja kui me tõstame seda teadlikkust, et ma saan aru, mis mu kehas toimub, mis seal nagu peab olema, mis on need olukorrad minu tsükli jooksul, kus midagi on nagu teistmoodi, et siis me oskame seda märgata ja võib-olla ei lähe nagu kohe paanikas nagu nii-öelda naistearsti vastuvõtule iga nagu tupevoolusega, Aga mis sa soovitaks sünnitusjärgsetele naistele intiimpiirkonna taastamiseks? Et ma ei tea, et ma hiljuti käisin... Ma tean, mida ma kõige rohkem soovitaks, aga räägi oma lause lõpuni. Siis, kui ma käisin hiljuti, oli Lillekese Akadeemias ka mingi podcast ja siis selline väike kohapeal arutelu ja siis tuli jutuks, et väga paljud naised, kes on ära sünnid, nad tahavad nagu kohe nagu igasuguse rindade operatsiooni ja kõhurasvaimu ja siis altpool ka kõik kokku õmmelda ja siis ma mõtlesin, et kuskil on see piir, et me ei saa ikkagi alati eeldada, et nii kui sa oled ära sünnitanud, siis kõik on ära parandatav ja liigud edasi, et kuskil on see piir, me peame leppima, et kui ikkagi tubest läbi käib 4 kilo last. Just, täpselt, et see kunagi sa oled päris nagu endine ja kui sa tunned, et see on deal breaker, siis võib-olla see on täpselt see koht, kus ei ole veel lapseks veel valmis. Aga mis sa arvad, et kus on see piir, et näiteks kus naine ei ole enam pirtsutaja, vaid tal tõesti on vajadus ikkagi midagi sellega ette võtta? Et mina olen väga selles mõttes tugevat füsioteraapia usku. Et mina arvan, et esiteks on see, et sünnitusjärgsele naisele tuleb anda vähemalt 2 kuud aega taastuda, nii-öelda passiivselt taastuda. See on see passiivse taastumise aeg, kus emakas tõmbab uuesti väikseks kokku, kus sünnitusjärgsed protsessid nii-öelda taaspöörduvad. See ei tähenda, et see anatoomia läheb kunagi tagasi selliseks, nagu ta oli enne rasedust. Ta ei lähe mitte kunagi tagasi. Kuid 2 kuud on nagu see aeg, kus tasuks enda kehale lihtsalt anda aega passiivseks puhkuseks. Küll aga juba sünnitusmajas näiteks tänasel päeval õpetatakse naisi vaagnapõhjalihaseid treenima. Kas on see liftiga üles-alla sõitmine? Liftiga üles-alla sõitmine, see on see, et on tegelikult väga-väga lihtsad harjutused, millega me saame hakata juba sünnitusmajast koju minnes oma vaagnapõhja uuesti taastama ja treenima ja see ei nõua mingeid erilisi nii-öelda lisavahendeid või kuskile trenniklubiga liitumist, vaid need on harjutused, mida me saame teha hommikul kohvi keetes. Et see on nagu üks asi, kuidas sünnitusjärgselt nagu, mida enda jaoks saab hakata ära tegema. Aga teine teema ongi võib-olla see nii-öelda tuppe lõtvumine ja ka ütleme, esteetilises mõttes võib-olla selline genitaalide nagu muutus peale sünnitust, eks ju, et see koed ju kõik on nii-öelda välja veninud ja sama on ka tegelikult ju välisgenitaalidega, et nad on pärast ikkagi natuke võib-olla teistsugused ja mina arvan, et... Ja siis selgub, kas see oli hästi valitud mees või mitte. Jah, et see ei ole nagu minu meelest üldse mingi teema, millega naised peaksid nagu rinda pistma selles osas, et kas ma olen piisav peale sünnitust või et kas ma olen nagu nüüd ruttu tagasi selline, nagu ma enne olin, et äkki mu mees ei taha mind, et see fookus peaks nagu hoopis mujal olema. Aga tänasel päeval on olemas erinevaid ka nii-öelda esteetilise meditsiini protseduure ja nii-öelda abivahendeid, millega me suhteliselt turvaliselt saame taastada ka intiimpiirkonda. Sa teed ju laserid, eks ju? Ma teen jah vaginaalset laserravi ja see on tõesti selline kiire ja ohutu protseduur, millega me saame sünnitusjärgselt stimuleerida kollageeni sünteesi tuppe limaskestas. Seda tehakse kuurina ja see jällegi ei taasta anatoomiat, aga ta kindlasti punkt 1 tõstab tuppe nii-öelda veesisaldust kudedes, ehk siis see kuivuse probleem võiks sellega laheneda ja see kollageeni süntees just nende seal limaskestas ja lihastes, et ta tõstab seda toonust.
aga võib-olla selle elusüstidega ma oleks natuke ettevaatlikum. Mulle tundub, et inimestel tihti tundub, et nägu on mingi selline üli tähtis koht, aga kõik, mis on nabast allapool, on enam teisjärgne. Ja siis mul oli üks patsient, mega ilus naisterahvas ja siis ma ei tea, kust ta otsustas, et see oli okei, et tal häbememokkadel nahk on veidi tumedam. Ja ta oli kuskil spaas ja lasi seal kohalikul kosmeetikul süstida endale mingid mesoteraapia ained. Saad aru, kui ta tuli, tal oli mõlemad häbememokad, neid väiksed sõlmekesi granuloome täis, see nägi nagu vinakobarad ja siis ta oli reaalselt hüsteerias ja kui me kolleegiga vaatasime, mõtlesime, et kas me saame seda kuidagi imaldada laseriga või kas me saame süstida võib-olla prednisone, see tundus nii lootusetu, et see oli juba kuu aega, see oli täitsa nagu kapseldunud, üksikud olid juba puhkenud, ehk siis seal tuli mäda ja siis ma mõtlesin, et nagu girl, kas tõesti oli vaja seda süstida kuskil kahtlases kohas, et siis ma ikkagi, kuna verevarst on väga tugev, siis see ei tähenda, et kui see ei ole nagu nägu, et me võime natuke võib-olla oma selle valulävi madalamaks lasta, vaid ikkagi pigem nagu võtta kõik süstimised väga tõsiselt, et kes süstib, mida süstib, et kõik ained ei olegi mõeldud süstimiseks ja muideks, kui kellegi jaoks on see ülisuur mure, neil genitaalide nahk on tumedam, sest me teame, et raseduse ajal võib see tumedamaks minna, mitte ainult see keskjoon, vaid ka genitaalid, siis tegelikult cum laude labil on mega hea nahatooni ühtlustav seerum, kusjuures ma vaatasin koostisse ja ma olen täitsa šokis, see on nii hea. Kas sa proovisid seda näkku ka panna või? Kusjuures ma vaatasin tranexamhapped, C-vitamiin, niatsinamiid ja asalin happe analoog, ma mõtlesin, et see on parem kui suurem osa apteegis müüdavad pigmentatsiooni vastaseid kreeme, et see on lihtsalt uskumatu, kui hea koostis ja kui ma oleks kuskil Üksja saarel ja see on ainus kreem, siis ma panen seda näkku reaalselt, see on nii hea. Aga no igal juhul ärge süstige, et võib-olla proovige enne midagi määrida ja üldse võib-olla sa ütled ka, et ikkagi, et see ei ole päris nagu selline raskude, et seal ikkagi on veresooned ja igasugused vajalikud struktuurid, et see ei ole see nagu eksperimendi jaoks hea koht. Ja kindlasti hoidke eemale ka nii-öelda esteetilisest kirurgiast nagu selles mõttes, et lasta ennast nagu mutileerida mingil eesmärgil. Ma olen näinud ühte patsienti, kes käis kuskil kliinikus ja lasi endale teha siis nagu häbememokkade ja tupeplastika ja see olukord lõppes tema jaoks niiviisi, et ta oli praktiliselt nagu kinni õmmeldud, ta ei saanud urineerida, ta pöördus erakorralisse naistekliiniku vastuvõttu ja ma ei saanud talle seda väikest tupepeeglit ka enam tuppe panna, sellepärast et see oli kõik kokku õmmeldud. Et need on nagu sellised väga markantsed nagu Eestis tehtud. Ütle, kes? et vajas nagu selles mõttes korrigeerivat operatsiooni ja kusepõie kateteriseerimist ja nii edasi, et see on nagu teema, millesse ka ettevaatusega suhtuda, et päris lahe üks kunstiteos on olemas maailmas, mille nimi on mitte Great Wall of China, aga Great Wall of Vagina. Ja see on sellised väikesed nagu erinevate vagiinade mulaažid ja mille pealt on näha, kui erinevad me kõik oleme, et kui palju normi variante tegelikult on olemas, eks ju, et see võiks nagu anda lootust, et ei ole vaja nagu... Et inimesed jätavad oma vaginad rahule ja siis... Palun! No nii, sellega meie teine osa saab nüüd läbi ja siis kes ei ole veel näinud esimest, palun otsige üles, aga kelle tundub piisavalt intrigeeriv jutt, siis jätkame ka kolmanda osaga varsti.